Enseguida los papás, ojo. Enseguida las mamás, los papás, enseguida. Júntense ahí las mamás, los papás de Cristina Prado y de Colegio Betel. Ojo. Cuidado que se aplacen. Cuidado que se aplacen. Vamos, los pícolos, a la 1, a las 2 y a las 3. Eso, muy bien, porque los betelistas y los pradistas, hermanos siempre seremos, Eso. Vamos, clarinetes, a la 1. Clarinetes y trombones, eso. Vale arrojarle arriba, no pasa nada. A la 1, a las 2, y a las 3. Ay, está, cómo no. Ahora sí, vienen los... ¿La percu? No, la percu último, ustedes son la sorpresa pues del año. Bien, trompetas. Trompetas a la 1, a las 2, y a la 1, a las 2, y a las trompetas. Atentos todos a las trompetas, mirad. ¿Qué van a hacer? Son hartos ellos. A la 1, a las 2 y a las 3. Más o menos, no tienen iniciativa estos muchachos. A ver, los escoltas a la 1, escoltas, color word, todos los que están ahí. A la 1, a las 2, después vienen saxos. A la 1, a las 2, ya me ha dicho el hermano. A la 1, a las 2, y a las 3. ¿Qué ha dicho? ¿Han escuchado, chicos? A ver, prepárense, ahorita les voy a dar una oportunidad. Vamos, saxos. Saxos, vamos. A la 1. Saxofones a las 2. Los saxos siempre se han caracterizado por ser bien de iniciativa. A ver, vamos a la 1, a las 2 y a las 3. Muy bien. Oh, eso, muy bien, wow. Ahora sí, barítonos. Barítonos, tubas, vamos, la pesada. ¿Dónde están las tubas? Ahí está, a ver, las tubas. Silencio. Escuchen las notas graves de la tuba. A la 1, a las 2 y a las 3. Eso, oye, tan poquito se han hecho sentir. Ahora sí la perco. A ver, los jocheritos, a ver, vamos, 2. Mira, ya se desarmó también. Va la percu. A la 1. ¿Qué van a hacer esta percusión? Siempre metiendo la pata. A ver, vamos. A la 1, a las 2 y a las 3. No tienen iniciativa. Vamos. Vamos ahora sí, barítonos. Barítonos, vamos. A la 1. A las 2, barítonos a la 1, a las 2 y a las 3. Se les ha lenguado la traba. Vamos a ver, ahora sí, fusiles, chablas, ahora sí. Ahora sí es oportunidad de ustedes. A la 1,
Fusiles, sables, escoltas, sables, cuchillos, cucharones, vamos, 2, a la 1, Aquí creo que no entra. a las 2, enseguida las mamás, prepárense las mamás, enseguida vienen las mamás, a la 1, a las 2, ¿falta? Ya, entonces a las mamás, vamos a las mamás a la 1, a las 2, vean allá las mamás, ya las 3, falta todavía, ya, prepárense, a ver, ¿quién falta? Trombones, a ver, trombones, vamos. Ah, no hay. Los instrus. Ya, los instrus. Ya, listo, ya estamos fusiles, damos una oportunidad. A la 1, a las 2, ya las 3. Ya. Fusiles sables, vamos a la 1, a las 2, fusiles sables, ¿ya? Pucha, ¿cuánto tiempo más? Ya, mientras tanto vamos a alabar al Señor. Cantamos, ¿ya? Ahora sí, ya vamos, fusiles sables, a la 1, a las 2, ya las 3. Pucha, no. Cuidado que se van a quemar con el fuego. ¿Qué? Nada. ¿Listo los papás? Último. A la 1. Desde el doble de tambores, por favor. Ahí están los papás. A la 1. Un minuto más. Ya. Mientras tanto, miren, vamos a premiar. Todo esto tiene que acabarse el día. Mientras tanto, el grupo más animado, más alegre, más que alaba a Dios, más que salta, más todo, vamos a premiar, ¿ya? Vamos a cantar al Señor. Vamos adelante, hermano. ¿Dónde están los melofones? Los melofones, ¿dónde están? Me han dicho que los melofones son caíditas hoy. A ver, ¿dónde están los melofones? Los melos. ¿Dónde están los melos? Vamos, hermano. Hola. Ahora sí vamos a danzar con todas nuestras fuerzas. Quisiera que en este momento podamos hacer un poco media luna para poder danzar en este momento. Otra vez. Ahora viene el que tienes a tu lado. Esta noche vamos a danzar. Dile al que tienes a tu lado. Ahora sí, vamos a dar una media luna, por favor. Quisiera que todos puedan decir después de mí. Libre para correr. Otra vez. Libre para correr. ¿Sabes dónde hay entradas para vender? Libre para danzar. Libre para vivir por ti. Sería preguntarle Yo por qué soy quiero una. libre. Yo soy libre, libre para correr, libre para danzar, libre para vivir por ti. Yo soy libre, yo soy libre.